السلام عليكم ورحمة الله. في عطلة الصيف تعلموا كرة القدم، كونوا أقوياء ونشيطين، وبعدها كونوا أبطال الملاعب. رائع، سأتعلم كرة القدم. واو، أنا ألف الكرة على الإصبع. जी कल जो बच्चे रह गए थे वो पहले आइए. The people who left yesterday and they didn't get a chance. जी, और इनके बाद अब जो जो बच्चे बोलना चाहते हैं आइए. अदीबा, see for 10 seconds scene here and whatever you see convert them into English. कम से कम 5 सेंटेंस बोलने हैं आपको. बेटी देखिए अब. ओके सर. بهذه لا أحد يأخذ الكرة مني. ياه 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 زفوا. Speak 5. Okay sir. Yes. Okay sir. There is a summer vacation camp and some boy came here and they are playing football, and I think someone is saying in Arabic, but I don't understand what he is saying. Uh, sir, I think I understand this thing. Speak about the picture which you are able to see behind me. जो चीजें हैं, please talk about them. Okay. There is a garden and so many plants here, and a boy is a boy is standing there and he is looking somewhere. Okay, चलिए अच्छा है. नेक्स्ट है फौजिया. फौजिया सी. अस्सलाम वालेकुम. خالد أحمد النجم الكبير. حمودي جيش بمفرده. أسيد إقبال نجم صاعد في كرة القدم. أصدقائي، ما الذي يحدث هنا؟ الآن سنلعب ونتفوق ونفوز بالعالم. انتهت الدراسة، لا كتابة ولا حفظ ولا استيقاظ مبكرة، فقط كرة كرة وكرة. أخي حمودي وخالد، عما تتحدثان؟ سنسجل في معسكر كرة القدم في عطلة الصيف. ليس هذا هدف. I think they are speaking in Arabic. Let me show you Yes, sir. the session in Hindi so that you could understand. सारे बच्चों, हम सब Speak about whatever you have seen. Yes, Now, sir. There is cartoon, or the cartoon name is Hamza. Hamza, I think Hamza is a boy, and I see in Hamza's garden and Hamza's house, and Hamza is a joyful boy, and he is sitting on the buffalo and enjoying her ride on buffalo, and he is on the garden and he play on the garden with the boys. I think okay, चलिए बेहतर है. Next. garden is very beautiful. Some plants are in garden, and some jhulas in garden.
For kids, there is a wonderful garden for playing. Enjoy the garden. Okay, शाबाश, अच्छा है बाबू, spoke well. Okay, sir. Mehreen. जी, thank- वालेकुम सर। क्या हो चुकी है? मैं तो अपनी छुट्टियां नाना नानी के साथ गुजारूंगा और एंजॉय करूंगा। नाना अब्बू का घर, नाना अब्बू का घर, नाना अब्बू का घर, नाना अब्बू का घर। Okay, Mehreen, speak whatever you have seen and in this picture also. Sir, there is a boy who decides to enjoy their holidays with their grandparents, and now he's sitting on a swing. I don't know what to say, what it called. And he's playing in a river, and he's cleaning his house. And I saw a man who has beard. I don't know who he is, but maybe he's his grandparent of his boy, which his name is Hamza, and he is enjoying his some maybe vacations or holidays in their grandparents' house. Okay, अच्छा बेटी, शाबाश. Hassan, you be ready. अरे अरे, मैं तो आपसे बातों में ही लग गया। मुझे तो सफर की तैयारी भी करनी थी। नाना अब्बू का घर, नाना अब्बू का घर। मिसवाक तो जरूरी है भाई, दांतों की सफाई रहे। और हाँ, जो बच्चे मिसवाक करते हैं उनके दांत साफ भी रहते हैं और उनके दांतों में कीड़ा भी नहीं लगता, दांत मजबूत भी रहते हैं। अरे असल चीज तो रह गई। Hassan, speak at least 5 sentences. अस्सलाम वालेकुम सर। Assalam, yes. सर आवाज पहले से आ रही है फिर कट रही है बीच में से? जो करेक्टर्स हैं उनको बोल दीजिए जो दिख रहा है आपको. In this video, Hamza has a house. It is very beautiful, and he's enjoying in the garden while walking. Hamza has a vacation, so he says, "I pass my vacation with my grandpa and grandmother," and he says, "I have to prepare my clothes, and I have to wash my teeth." Okay. उसके आगे कट रहा है। कट क्या रहा है बाबू, मतलब जो आपको चीजें दिख रही हैं उस पर बोलना है ना बाबू. द थिंग्स विच आर विजिबल हियर यू विल हैव टू टॉक अबाउट देम. ओके, चलिए नेक्स्ट. ब्रदर हसन उज़्ज़मा, बी रेडी. मेरी जाए नमाज, ये धूप से बचने के चश्मे भी तो रखने हैं। अरे अरे, छतरी तो रखना भूल ही गया। ये तो धूप में गर्मी से और बारिश में भीगने से बचाती है। ये बहुत जरूरी चीजें हैं, सफर में ले जाना हरगिज ना भूलें। खाने की टिफिन भी ले लिए, पानी की बोतल भी। Speak 5 sentences, please. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I have watched the video, this video. Hamza is talking about some water bottle, and he has show the umbrella, and he is before telling the miswak is very important in our mouth, because we teeth clean, with our teeth is clean. Without cleaning mouth, coming bad is small. And he is standing in the room. He has one cupboard, and he folding his dress. That's it. Okay, great, mashallah, spoke well. Next. Ashraf Hussain, be ready. अस्सलाम वालेकुम सर। मैं कुछ भूल रहा हूँ।
हाँ हाँ, अरे दूध तो रखा ही नहीं। प्यारे दोस्तों, दूध तो जरूर पिया करें, क्योंकि दूध न पीने वाले बच्चे कमजोर रहते हैं। दूध तो हड्डियों को मजबूत करता है। Please speak 5 sentences. This boy name is Hamza. He is ready to going to summer vacation. He has many books in his shelf. He is standing in his room and he think I if he don't take milk, so he is very ill. So he take milk for in his health. अच्छा है, चलिए शाबाश बेटे. Next. Atiya Rahman, please be ready. प्यारे दोस्तों, अब मैं गाड़ी में बैठ चुका हूँ और अब सफर स्टार्ट होता है। आइए सफर की दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। प्यारे बच्चों, सफर शुरू हो गया। मजे ही मजे। Please. Assalamualaikum, sir. Assalam, yes. He is going somewhere. He is sitting on in the car with his parents, and he is saying, "Let's read traveling dua. Subhanallazi sakhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin." And he is before I watched that he is taking milk. He is talking about milk for crucial for health, and he is before going somewhere he is taking water bottle and lunch box, and he is taking umbrella, and he is talking about umbrella, what is the importance of umbrella for outside. And he is in his house he has covered there inside a lot of clothes, and in his room there is the bed, and on the wall there is the mirror, and on the window there is the flower pot, we can say vase, and calendar, and his room is very well maintained. Great. अच्छा है, अच्छी बोली आप तो बाबू. Noshina, be ready, please. बच्चों, सफर में कभी कभी रुक जाना भी जरूरी होता है, ताकि थकावट दूर हो और हम कुदरत का नजारा भी कर सकें। पानी। Assalamu alaikum, sir. Please speak. The boy, he's saying we should stop the car anywhere because we should take rest and we should see the nature, beauty of nature, and then he sat on a mat at any park or anywhere else with his sister, I think sister or father, and they are enjoying. Okay. अच्छा है बाबू, शाबाश. Next. Nazia. Yeah. Assalamu alaikum, sir. Yes. Yes. सफर में वुजू के लिए पानी का ध्यान रखना जरूरी होता है। प्यारे बच्चों, नमाज कभी ना छोड़ें। सफर में भी नमाज का खास ख्याल रखना चाहिए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में भी कभी नमाज नहीं छोड़ते थे। वाह, वो देखो, गाय पानी में नहा रही हैं। Please. Yes, sir. Yes, I watched a video. In that video, I saw a boy, and he had a vacation, and he thought that we should go somewhere for in this vacation. And when he was in the park, he thought that, and he was imagining about that we should go to the grandmother house in this vacation.
and he planned to go, and the main thing I impressed to see that he packed his box with his own on his own, and after that he went with his parents to grandmother house, and he packed all the things that was necessary to use, and just like milk, yeah, biswak, and what was the necessary, that's all the things he packed. And when he went to the grandmother house, and then he recited dua of the travel, and at the and main thing is that he was conscious about prayers, about about prayer. Then when the time came of salah, then he stopped the car on the way, and he prayed salah, and after that he went to the journey of his grandparents house. That's all. Yeah, बढ़िया, mashallah. Great. Spoke well. जी, next. Safiya Anjum. No, Safiya. Sophia. जैसे हम गर्मियों में नहाते हैं, कितना मजे का मंजर है। तो तुम्हें देखकर दिल बहल गया। चलो हाथ मुंह धो फिर मजे का खाना खाते हैं। नाना, मैं आपके लिए जबरदस्त बनाया हूँ। मुक्तबदुल मदीना की शानदार पेशकश, फैजान कुरान डिजिटल पेन, जिसमें आप 12 तारियों की आवाज में कुरान पाक की तिलावत सुन सकते हैं और सिर्फ कुरान। Okay, please explain. Assalamualaikum, sir. Alaikum salam, please. In this video, I have seen a children named Hamza. He is going to his grandparents' home. On the way, he took a stay for the namaz. After that, he has seen a buffalo, which was taking bath in a river. He says we take bath in summer, but this is very joyful scene. The cows are taking bath in the river. After that, he reached to his grandparents' house, and he hugged to his grandfather, and he said to him, "Nanabu, I took a beautiful gift for you. This is a Faizan Quran, and this will help you to listen the Quran in different ways, so you can enjoy this Quran, and even you can listen the different voice, and you can listen the Quran of different voice." Okay, great, mashallah. Acha, babu. Yes, sir. Assalamualaikum, sir. Walaikum salam, beta. Wait. हाँ. बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, ठंडी ठंडी हवा, बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें। बारिश अल्लाह पाक की कितनी बड़ी है। Speak 5 sentences. That boy come to his nanny's house, and he has umbrella in his hand, and he's telling that
rain is important for us, and the animals are there. He has one umbrella in his hand, and there is two house, and there is plants beside him. Okay, Done. everybody. Okay, Sahifa. बड़ी नेमत है बच्चों, अल्लाह पाक की रहमत बरस रही है। बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, ठंडी ठंडी हवा। तरफ पानी पी रहे हैं, जमीन जी रही है, जानवर खुश हो रहे हैं। प्यारा प्यारा Please. It's raining in this picture, and a boy, he is singing बारिश की बूंदे, बारिश की बूंदे. His hand a umbrella, and a cat under the umbrella, and many boys are playing on the water, and तीन bird are sitting under the tree. That's it. अच्छा, 3 बर्ड बाबू हैं? Yeah, birds. शाबाश, अच्छा है। रजिया, प्लीज। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। गुड प्लीज। हुआ मौसम, बच्चों बारिश के प्यारे दोस्तों, कुरान करीम में बारिश के पानी को माअन मुबारकन यानी बरकत वाला पानी फरमाया गया है। बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, ठंडी ठंडी हवा। प्यारे बच्चों, बारिश में दुआएं कबूल होती हैं। अरे भाई, आपको मैंने बारिश में पढ़ी जाने वाली दुआ तो बताई ही नहीं। सॉरी। Please. Yes, sir. As I'm saying that Hamza's beautiful house and surroundings such as things are so beautiful like trees and other things. So Hamza is very happy because Hamza go to his grandfather house, and Hamza is expressing his happiness with his friends. So I am going to my grandfather house. So Hamza is then Hamza is packing his luggage. So Hamza is taking the miswak, and he's saying miswak is such a important thing for her health, because Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam said miswak is a cure 70 disease. So miswak is important for our everyone our health. So Hamza is packing and other things like sunglasses is protecting for sunset, and Hamza is taking the umbrella, and he said umbrella is important for rain and every such a things. So Hamza is these all things are packed, and then get the sit the car, and he started the journey. And when he go to the during the journey, he said we should to stop there, because we should to adventure with this nature. So this is important for happiness and other things. So they should stop there, and his family are so enjoying there, because the nature are so good. And when Hamza says in Salah is important, because Salah is timing there. So Hamza says Salah is important because Muhammad Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said every you have to never excuses any situation, because Salah is important for everyone. Every should you have to there. So Hamza Hamza's family are spending so much time, and perform the salah, that situation. Then their family started his grandfather house, and reaching the grandfather house, and grandfather giving the beautiful gift for Hamza, and this is a Quran. Suddenly there are raining. So so Hamza and other Hamza's friends are enjoying their raining on the raining. And Hamza said during the raining,
rain is important. I mean, rain is a Allah mercies happiness. The land is getting wet because ma'an mubarakan. During the raining, Allah subhanahu wa ta'ala accept the our sins, accept our duas, and forget our sins. So raining is important. During the raining, we should to pray the raining. So that's it, sir. Incredible. Star of the day. बेहतरीन बच्ची. गजब. नेक्स्ट. सुमैया परवीन. और जब बारिश हो तो ये दुआ पढ़ लिया करें, अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिआ, ताकि अल्लाह पाक बारिश को हमारे लिए नफा बख्श बनाए। बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें ठंडी ठंडी हवा। दोस्तों, बारिश हमारे लिए अल्लाह पाक की कितनी बड़ी नेमत है, लेकिन इस नेमत को कभी भी जहमत न बनने दें, बल्कि बारिश के दौरान एहतियात जरूर करें। आइए मैं आपको कुछ अहम बातें बता देता हूँ। बारिश में जमीन गंदी और कीचड़ वाली हो जाती है, इसलिए बच्चों को भागने, दौड़ने या खेलने में एहतियात करनी चाहिए ताकि फिसल की चोट न लगे। Please Assalamualaikum, folks. speak 5 sentences. Only. There is raining, and the boy Hamza says, the raining is very kudrat of Allah, very big kudrat of Allah, and there everyone is dancing. They are very happy because they have raining, and the boy's hand have umbrella, and the boy's hand have a pot. He said that the rain is very harmful to our health. ओके बेटी, अच्छा है. जी, invite Jasmina. Jasmina, you also speak about that. At least 5 sentences. Assalamualaikum, sir. So, yes. In this video, I was seeing Hamza has reached his grandfather house, and it was raining, and a beautiful umbrella had Hamza's hand, and she was enjoying with during raining, and so many friends also were enjoying with Hamza, and Hamza said that rain is when it was raining, then Allah's blessed, Allah's blessed, and Allah accept our deeds, and sir, I didn't see nicely because my daughter was shouting. I went there. Okay. Yesterday also I couldn't join class. चलिए, बेहतर है. मंजर. मंजर आइए. Assalamualaikum. जी बाबू, please, you also speak the same. I watch in this video some children are enjoying in rain, and it is raining, and there are some plant, some trees in beside them, and they are running in water on water, and they spend, and they are spending in they spend some time in raining. Okay, शाबाश. ये अच्छा है. हीना, अब आया आपका नंबर भाई साहब. आइए. अस्सलामुअलैकुम. अब स्पीक. कम से कम 5 सेंटेंस है. आगे आप आधा घंटा भूल जाइए. ऐसा.
It's a raining season. They have playing in the rain, and there are many children who are they with them, and it's naturally pure water from upstairs up, and behind them there are many trees. It's naturally green and beautiful. They are very happy in rain, and it's a really uh, raining season. It is really rainy season in real life also, sir. Okay, yeah, absolutely, beta. Acha, brother Atif, you also speak the same. Assalamu alaikum, sir. Please. I watched in this video. There are uh, 5 or 6 children are playing in the rain. Are playing outside, and I I I watched. It is raining, and the children are very happy because they are playing in uh, raining in raining, and there are so many plants, and I watch in this video water. Okay, चलिए अच्छा है, कोई बात नहीं, शाबाश. रुकैया. Let's move a little ahead. संभल के रखना कहीं गिर न जाऊं बारिश की बूंदे बारिश की बूंदे बारिश की बूंदे ठंडी ठंडी. Speak 5 sentences what you have seen. Welcome, sir. Alayhi salam. It's raining. It's a raining season, and all children are happy, and they are singing "Barish ki boonde, Barish ki boonde," and they are wearing colorful dresses and are gilhari. I don't know English is gilhari. Squirrel. Sorry, squirrel is hold a colorful umbrella, and background is also greenery, and they are enjoying in the rain. Okay, mashallah, अच्छा है, शाबाश. जी, next, Amatul Mohit. हाँ प्यारे दोस्तों, साइकिल, बाइक या गाड़ी आहिस्ता चलाएं और बिजली की चीजों से दूर रहें। गीली जमीन पर अगर कहीं बिजली की तार गिरी हो तो फौरन बड़ों को बताएं। बिजली के खंभों के पास न जाना, स्विच को गीले हाथ न लगाना। बारिश में भीगने के बाद फौरन कपड़े बदल लें, सर खुश्क करें और गर्म मशरूबात लें ताकि सर्दी ना लगे। अगर गीले हाथ न लगे। Amatul. In this video, there are some kids playing in the kitchen. हाँ बाबू, आप तो अच्छा क्लास से ही चले गए. और कोई रहा तो नहीं भाई जिसका नंबर नहीं आया हो? हाँ हसन, आप यू हैव स्पोकन बाबू. जिसका नंबर नहीं आया और कोई बोलना चाहता है तो आइए. वी हैव 5 minutes. जैनब को बुलाइए. जैनब का नंबर आ गया था? हाँ, चलिए बुलाइए. जी जैनब बेटे. Assalamu alaikum, sir. Did you get a chance or not? Yes, sir. Okay, then please wait. इनको बुलाइए, नौमान को, उनका नंबर नहीं आया अभी. हाँ, नीचे. Assalamu alaikum, sir. Please, Noman. Sir, I watch in this situation. There are two children. There are two children. Hamza said, "Little children, बारिश की बूंदे, बारिश की बूंदे." Okay, more. I forget.
What you are able to see here. Speak about what you are seeing here. Yes, sir. Hamza says, later children's, बारिश की बूंदे. Hamza is standing and later children is standing. He is shake handshaking. They are shaking hands. They are shaking hands. Thank you, sir. अच्छा है, शाबाश, बढ़िया जी। चलिए भी उनको बुलाइए। हसन की शायद बता रहे हैं, आवाज नहीं कर रही ऊपर। हाँ जी, प्लीज हसन, स्पीक। Suddenly it is raining outside. Hamza said, "Hey, rain and bless of Allah and pray to Allah. When it is raining, you should pray that Allah bless it. Rain gift of Allah, and we should keep carefully because when it is raining, earth is wet. Don't let children in the garden. They are jumping and singing poem of rain." After then, Hamza says, "You should ride bicycle slowly. After raining, you should wash the mouth and head." शाबाश, चलिए, अच्छा हसन बाबू, शाबाश। ओके जी, कल थोड़ा सा अलग रहेगा, कुछ और इंग्लिश टू इंग्लिश इंशाल्लाह। I will give you the opportunities to speak. देखिए, आप लोगों को पता भी है, पहले मैंने बताया भी था कि आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स वो हैं कि जिनको अभी फर्दर थोड़ा सा वक्त लगाने की यकीनन ज़रूरत है। ठीक है, तो आप लोगों में से वो बच्चे जो इसी लेवल का पढ़ना चाहते हो, जो चल रहा है इसी अंदाज का, उनके लिए भी ऑप्शन है। ऑप्शन क्या मतलब, ये कि उनको 6 PM में जाना पड़ेगा। 6:30 से जो बैच उनका लास्ट मंथ होगा, यही सब चीज़ें वहाँ चलेगी जो यहाँ चल रही हैं। आप लोगों को जो बता रहा हूँ, मतलब सेम तो नहीं, वो थोड़ा सा बदलेंगी। अब जाहिर है जो सेंटेंसेस में बोलूँगा ज़रूरी थोड़ी है वहाँ पर भी वही बोलूँ, अलग बोलूँगा। ठीक है, बाकी वहाँ जो जैसे एडवांस लेवल के टॉपिक्स क्यों रह जाते हैं, वो रिपीट हो सकते हैं। मसलन जैसे आपको मैंने दाग का पढ़ाया तो दा वहाँ पढ़ाया जाएगा, लेकिन ये उमूमन जो चीज़ें रहेंगी वहाँ तो रहेंगी इसी लेवल की। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि आप में से वो बच्चे जो अनेबल टू स्पीक, एकदम मतलब उनको कन्वर्सेशन करना ही नहीं आ रहा है, तो अब तो इसका मतलब ये था कि जो मंथ गुजरा इसमें हर हाल में आना चाहिए था, लेकिन नहीं आ पाया, बहरहाल अपनी सुस्ती की वजह से या बेतवज्जोही की वजह से। उनके लिए वही वाला जो कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें से कई सारे आपके इसी क्लास के बच्चे वहाँ एंटर हो चुके हैं उस ग्रुप में। ठीक है, जो 50 डेज वाला, उसमें ज्वाइन करना मस्ट है भाई साहब, मस्ट, चाहिए नहीं, शुड नहीं, मस्ट। ठीक है, अगर चाहते हो कि हाँ कुछ निखार आए उसमें। ठीक है, मैं किसी बच्चे को नहीं कहूँगा मैसेज करके कि तुम ज्वाइन करो। ठीक है, लेकिन इतना है कि जो मुझसे पूछेगा उसे सही मशवरा दे दूंगा। ठीक है मेरे भाई, तो इसलिए आप देखिए आपको करना क्या है। और आपको पार्टनर वगैरह भी दे रखे हैं। इंग्लिश कम्युनिकेशन को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है था बात करना। ठीक है, तो जब तक आप पार्टनर नहीं से बात नहीं करेंगे, तब तक आपकी ज़बान में खूबसूरती भी नहीं आएगी। तो इसलिए आप लाजमी कर लीजिए अपने लिए, और जो क्लास के पूरा होने के बाद भी आपका पार्टनर आपका साथ दे। ठीक है, बाकी जिनको कमी का एहसास है कि यार हमें अभी सच में ज़रूरत है भाई, उनके लिए वो इंग्लिश टू इंग्लिश वाली क्लास मस्ट है, मस्ट, सीधी सीधी बात है। ठीक है, चलिए मिलते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।